Amtoli ADC village Bishramganj Sipaijala ni bisingo kwlainai Dosrot Polli ni lama sal kwdwkma romwi hamya Sipaijala ni DM ni aro thangwi waire waino koimung bwlai riwi jakha lama swnamnani bagwi, phiyaba lama swnamjakya, yapri romjakya, naharjakya. Lama swnamnani mungsa yapri naharjakya wngwino school ni swrwngnairok, thanglaisonai lukurok hatirogo borok jwngjal achaio, malkhungrok thanglaisoi manya o lama hamyani bagwi. Kamini lukurokni kok silchamung general area o hwnkhe lama kaham, pitch ni lama. ADC amchaio khe pitch no karwi it soling tongmani bo lama kwkang mwkak, lama hamya tei borok himnani bagwi drain bo kaisa tongmani, o drain sakati bo lama sanmani, o lama bo manya. Watwi phaikhe o drain ni twi kupulung wngwi thangmani bai jwngjal kwlaio o amchaini lukurok. Amchaini MDC, MLA tei Montri Bikash Debbarmano koikha kamini lukurok lamano swnamwi rinani bagwi. Kok Tripura ni bisingtwi khlaiwi phiyaba haphangni thani o nasingmani logi logino lama himdrop phano ongthun hwnwi thanglaisudrop phano ongranani bagwino borok kamini lukurok thansa wnglaiwi drain kaisa tongmani sakatwi wani jaijor swnamwi nalaikha, wa tanlaiwi bolongo thanglaiwi jaijor swnamwi himwi mandrop khlaino lukurok twiphango tongkha Semuli Debbarma, Anjali Debbarma song tei bo tongkha kamini chakrarokno khobwi swrwngnairok bo haino. Belai hambai chini Kok Tripura channel ni takhuk no. Nwng tini o phaiwi abo no coverage khainani bagwi chwng bai baksa khopjak phaimani bagwi nono se chwng chini jotoni pal ni wngwi belai belai khe kha kaham yapharo. Chwng tini o khopjak, tini o chwng tini pal khopjak laimani komo hai se. Obo wngkha chini Chorilam under ni bisingo khopjago. Hwnkha hwnkhe chini Amtwlwi bisini under Dosratpoli kami. Obo Dosrat kami tai Basarpara. Obo thang phai laisu khlaimani kaisa omo border. Obo. Hwnkhe tamni bagwi chwng tini o jaga aswk omo hai khlaiwi, omo hai jorao chwng o samungno chwng romani nangkha hwnkhe omono kaisa. Chwng lai thangjak jorani simi rwktharwi thangkha hwnkhe, tini chwng bebakno khursai ma salai sinai. Kusung kusung kwbangma jorani swkangno jephuru o jaga borok tongo, aphuruni simino o lama chengjakmani. Thang phai laisu khlaina nangmani bagwi o lama. Lama to chwng sai mano, joto bai lama. Lama twi joto borok no hwnnai. Hwnkhe o lama tamo wngkha, aswk kwbangma sorkar rok lai thangbai kha, tabuk chini bwskangni sorkarni running o choli tongo obo. Hwnkhe aswk kusung kusung jora je sorkar khlai thangmani, role khlai thangmani jorao se tini jora omo hai hwnkhe, omono baddota wngkha je chwng tini o jagao omono o samungno romnani bagwi. Aswk jorao chwng samung lama kaham chwng manliya. Tabuk jorao hani lama se hwnwi ma tongkhu. Norok nai mannai hani lama. Kun mote kisa itni lama se wngdrok khu. Omo tai se kaisa chini ekdum forward jaga obo. Bisramganj Sipahijola district ekdum bazar bai nanglaijak area obo. Sana thangkhe chini DM office rok belai se gan, oro se bebak office toffice o area o mangsi. Hwnkhe omo hai area ni bisingo chini omo hai lama hwnkhe abo chwng twi borok rok nukjaknani ma nangkha. Chwng naimang naimang naikha chini kwbangma leader rokno. Chwng khnakha chini sikla rok porjonto o lama rokni bagwi chini DM ni thani o borok letter khiklaikha. Bwswk jora 2023, 1 tarik July. Chini bebak proman potro tongo. Aphuru borok rwmani ta? Rwmani. Hwnkhe tabuk tini jora 2024, tini bwswk phai tongkha. No, kunu samung kwrwi. Hwnkhe haini bagwi omo o kami Dosratpoli bai masa kami thana hwnkhe omono par wngya khe a kami sogwi se manaya. O lama twi nini chwrai porinairok hwndi, bura hwndi, bwrwichwk hwndi, 0 ni simi ang joto tongmani age, joto o lama twi thango. O lama twi thangkhe nwng school o thang mannai, bazar o thang mannai, Agartala thang mannai, biyang nwng thana hwn, aro o lama twi par wng the khe a borok sogwi se manaya, kothai. Hwnkhe omo hai lama ta par wngnani se Jaga lama se hamya. Omo o kaisa twi laimani jaga tongo. O twi laimani bo joto area, yang kamini, yang kamini twi, bazarni joto twi, bebak motwi laio. Hwnkhe a twi laimani bagwi teibo behal wng thangkha je o area, omo twi laimani bai twi cover khailiya, lama porjonto twi ma kasakha. Abo hai wngwi o harok bebak kuwagwi thangbaikha. Hwnkhe no teibo hwmanani kunu lama kwrwikha. Bahorwi thana phano age chugwi tongmani, bahorwi porjonto thangmanliya, lama torwi thangkha, baharo manani kunu abo bini keboni capacity kwrwikha. Kuwakte, kuwakte, warkha ta. Warwi thangkha. Hwnkhe tamo khlaikha? O thangnai je watwi. Abo to buini area to bahai kha, chini oro bo wngkha. Chwng kha ta kadi oro khe wngliya na hwnwi. Oro bo chwng lai malailiya o lama twi tormani bagwi. O lama twi tormani lai malailiya chwrairok, yasku jora twi. Sara thangkhe ani nok porjonto twi hapkha. Sabo uansugwi manai abo. Omo hai obostha wngkha. Ani bagwi tini yok maliya chwng tini kamirok uansuk laikha. Chwng pal khe mili lainai uansuk laikha. Phaidi. Chwng sabono dusi khaisinai. Chwng jano chwng songwi rohormani asai tongmani, chwngno samung charwi manliya, aswk jora kolokmani jora. Buini kami bisingo se lama hambaikha, kosom kosom lama wngbaikha, buini yakura ha nangliya. Thanglaisu bwkhe subida wngkha. Chwng tini bo jaga tong, o Bajargani area ni bororok. Belai no bwkha sao, kha yogo. Sara thang khe belai jora kolokma. Haiphano sale aswk bai buchinai lukurok ang kha khaio. Hwnkhe tabuk chwng kwtam khainai hwnna nango, chini kami borok hwnna nango. Aboni swkang rogo wngkha to kuwai buphang rok lai hwnlai tonglaijakha, abo to kebo nukliya. Tabuk khe chwng baddo wngkha chwng lukurokno phunuknani bagwi. Abagwi chwng jotoni nojoro no chwng tini twlangna naio. Omo o lama jemno hok chwngno khlai ma rwna nangsinai. Chwng abono nasingte nasingte chwng apatot chwng uansuk lainai. Chwng chini chwlarok, chini o takhuk okrasong tongbaio, chini area ni siklarok tongbaio, chwng joto pal tongbaio. Teibo chini siklarok tongbaio, baksa samung tangwi, baksa nogo kiphil baikha, lengjak baikha chwrairok. Yokliya chwrai chwrwi ma ongkhokha o samung tangna bagwi. Kunu khaina kwrwi. Chwng sabono asai tongnai, sabono chwng bwkha berai tongnai, chwng hwnna nangnai, ani kami borok hwnna nangnai. Amo hai khlai chwng tini o uansuk lai, jeng laimani. Phaidi bo bo wa kongsa, bo bo twi botol thaisa. Omo hai khlai se chwng rwlaiwi tini o wa rok pailaiwi. Chwng tini o kunu mote khlaino omo kaisa boi rwlaijakha. Tobo kisa phano hwnani chuksitwng chini lukurok kengai tongbaijakha. Tamo khlaisinai chwng, tabuk porjonto kunu chwng ma hwnglakha da lama kaham. Tabuk bo da chwng deno hate kaphigwi chwng o par wng tonglaisinai. Jotono kengai laijak, kha bailaijak, chwng sabono asaisinai, asana kwrwikha chini bagwi kebo kwrwikha. Omo hai khe jotono kha bailaikha, hai phano chwng tini o wng hai kheno pal khe mili laino. Chwng tini o wani khlainai chwng kisa thanglaisu drop do wngno hwnwi nai chwng kaisa yakhrai, yakhrai kaisa chwng swnamwi rwlaikha, pal khe mili lainai. Omo hai hwnbai chwng tini o samungno ma romlaisu. Chwng bohut naikha, naisingkha. Naising phano chwng liya. Watwi ni bagwi teibo idro porjonto se ulta palta khe tlang thangma khe o lama. Teibo ayang rogo se teibo. Ang mo to komo simi to bosor kaisa no wngkha. O tei kaisa culvert hwnkhe to onek wngkha bo. Onek bosor wngkha. Phiya ko tabuk tola thanani yang laisunani thangmai laiya mang. Kubu kuthuk. Himna simi se. Gari malkhung rok to thangwi maliya. Amtwi ta. Biyang biyang o lama twi thangwi ma? Biyang thangmani? Mane biyang biyang twi lasu hai ta o lama twi. Yang twi khe bazar thango ta. Yang khe colony thangmano. Nathongbo thangmano amtwi ta. Bwswk poribar rok tongma yang side o? Poribar le onuman 300. Aswk rok tongo na? Belai kwbang nung bwlasa hwnkhe. O lama twi norok mane pal baksa tei tabuk nongni, mane nongni bai khe nongni torop theke swnamjagwi tongo na? Amtwi no. Takhukni mung sagari kisa. Ani mung khe Saroj Debbarma. Tamo rok khlai tong? Tabuk to kaiya. Abo ta ko. Ang dong kam bai ta. Mane Tiprasani area no karwi ek Tripura, sresto Tripura wngwi maya. Chini Tiprasani area o development nangnai, equality development phaio, aphuru Tripura kaisa number one state wngnai. Omono kaisa request chini je government rule khai tongnai rokno equally je balance tongkhe chwngno bo lama kuna kuni rokno naiwi chini lukurokni bai kaham khainani bagwi abono kaisa koimung chini MLA, MDC, montri.